Salut à tous les amis, c'est GG Clash, on se retrouve aujourd'hui pour faire du Slither.io. Bon, désolé si vous avez entendu du son derrière, c'est rien. C'est mes frères, ils se bagarrent un petit peu. Bon, aussi je mettrai un petit peu plus de temps à sortir mes vidéos parce que je suis grave malade, du coup. J'adore quand ça commence comme ça. Aussi, vous pouvez me dire comment on fait pour faire un stream? Oh, joli. J'ai failli, c'est la première fois que je me fais défoncer comme ça. D'habitude, je défonce tout. Alors, assez facile. Oh putain de merde, j'arrive pas à jouer. Dites-moi pourquoi j'arrive pas à jouer. C'est peut-être parce que je suis malade. J'arrive moins à jouer. J'arrive vraiment moins à jouer depuis que je suis malade et ça me saoule. Je fais une petite ellipse le temps de devenir gros. Allez, à tout de suite. Bon, je suis pas devenu très gros, j'ai à peine 13 000. Bon, désolé si vous entendez un bruit derrière. C'est ma petite cousine, elle a à peu près un an. Un peu plus d'un an, donc en fait le bruit de fond c'est un peu... Attends, à tout de suite. Bon, en gros, c'est mon frère qui m'a demandé quelque chose. Vas-y, il y a personne à défoncer. It's serious, il y a David. David la fraîche Pokémon. Bon, lui, à mon avis, il s'est dit, j'ai envie de me suicider, je suis suicidaire, désolé. Vas-y, il y a David la fraîche Pokémon dans la partie. It's good, allez. Bon, désolé si vous entendez ma petite cousine. Je peux pas aller... je me décale pas parce que sinon ça capte pas. Ah. Motherfucker. Désolé, mais je me suis fait défoncer. Je vais revenir. Et je vais tous vous défoncer. Vous allez voir. Ça va être ma dernière partie. Regardez, attention, attention, attention. Il n'y a que des fous mimes. Ah, Sauron. Oh là là. Putain. Je traverse la piste, il n'y a que des fous mimes. Faites de plat épicé, de gros voitures. Oh putain, c'était quoi ce lag?
Vas-y, ça bug trop. Bon, c'était ma dernière partie. On va faire un petit. Je vais faire un petit bonus genre géométrie d'âge. Allez, à tout de suite. Allez, vas-y. Shit.